2021 hk'awꞈ April ha pa 27 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, suhˍ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 26 te leh 29 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ heh hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ leh mvuhˇ shawˉ tu la ve yoˬ. Awˬ yawˇ ve hk'aˬ hk'e te uiˍ la yeˬ la ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Miˬguiˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ awˬ yeˬ yeˬ la leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ nu awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la maˍ la ve yoˬ. Meh la leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ cawˬ haˉ lawꞈ k'awˉ yuˬ leh g'euꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Nyi ma dawˇ zuhˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ, liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a henˇ jaw ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ k'o, g'a i puiˉ a tehꞈ k'oˆ ve maˇ hkawˇ, a loˍ jiˇ a yaˇ nehˇ k'oˆ ve, a poˍ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ jaw ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ geh lo taˇ awˍ lonˉ teˇ hkeh cawˬ taˍ ve, yawˇ geh lo cawˬ ve taˇ awˍ lonˉ chi ve awˬ hk'aw leh, teˇ nyi k'o shi u teˇ u teˇ u u laˇ ve ceˇ. Teˇ nyi k'o shi teˇ u u laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ hk'a leh haꞈ shaˉ ve hk'a leh caˍ piˇ taw piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw a htoꞈ ma dawˇ la le k'o, shi u teˇ u g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi teˇ nyi g'a law ve, shawˉ pawˍ teˇ u g'a tuˬ awˬ pon shawˉ pawˍ teˇ nyi g'a law ve awˬ yanˇ g'a law mo jaˇ. Teˇ nyi teˇ u teˇ u piˇ laˇ ve k'oˆ lehˬ, yawˇ ve g'oˇ peˬ hk'aw lo lehˬ, shi u hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve pa taw, shawˉ pawˍ teˇ u u laˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ law taˍ-oˬ leh, yaꞈ puiˉ taˇ awˍ lonˉ, taˇ awˍ a pehˍ lonˉ chi ve htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ a leh g'oˇ peˬ hk'aw lo hpeꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ awˬ u kaꞈ maˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi a taˍ leh yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ leh lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve pa taw, teˇ nyi teˇ u teˇ u g'a chehˇ ve shi u kaꞈ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma maˇ dawˇ zuhˬ, nyi ma ngeh jaˇ, heuˆ gaˇ ve vaiˇ jaˇ ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Muiˬ caˇ paˍ teˇ g'aˇ nyi ma hk'aˬ hk'e te leh g'a zuhˬ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ yawˇ ca shiˍ keu taˍ ve yoˬ. Yawˇ zuhꞈ e ve yoˬ. Awˬ yeˬ lehˬ yawˇ hk'aw yeˬ la ve yoˬ. Yawˇ hk'aw awˬ nu hk'aw awˬ maˍ la leh awˬ yanˇ gaˬ htaˇ g'euꞈ e ve yoˬ tehꞈ, ngeh chaweh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ taˍ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ lehˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve pa taw, nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ zuhˬ ve maˇ heˆ k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, kiˬ ve mawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ oꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Oꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Muiˬ caˇ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve kanˉ awˬ heh htaꞈ meh leh awˬ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ sheˍ keu tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yeˬ hk'aˬ hk'e te leh yeˬ la tuˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn maˇ heˆ. Yawˇ maˇ dawˇ hkiˉ ve a ciˉ kaꞈ, awˬ yeˬ teˇ yeˬ yeˬ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ te maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha te tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ hkiˉ, yawˇ te tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te peuˬ k'o, yawˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve, te taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve te taˍ ve awˬ ceuˬ chi ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve aꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha maˇ piˇ-oˬ. Chi hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ k'o, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo awˉ lawˉ peuˇ g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon, chaw 12 g'aˇ htaꞈ cuˇ leh ca jaˆ nyi tcuh htaˇ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ meh ve chaw ceh tiˉ laꞈ haˉ k'ai leh bawˆ yuˬ-a veuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ chi htaꞈ te-a veuˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, chaw 10 g'aˇ hehꞈ hkehˉ leh k'awꞈ g'awˬ hk'aˆ ve pa taw, heh puiˉ hk'aw lo 46 g'aˇ k'awꞈ co to taˉ ve yoˬ. Yawˇshuˆ awˬ hoˉ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ bawˆ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbronˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ htaˇ Kaˍlehˆ k'oˆ ve, Ponˬ laˬ htaˇ, ponˬ laˬ ve 45 hk'awꞈ htaˇ choˬ kaˬ lo venˇ chi ngaˬ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ngaˬ hui bawˆ yuˬ-a yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ leh maˇ g'a te-a ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ ngaˬ awˬ to chehˇ cawˬ sha cawˬ sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ sheˍ, venˇ chi htaꞈ bawˆ yuˬ-a tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Heˍbronˍ htaꞈ Kaˍlehˆ yawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a teˇ hpaˍ bawˆ yuˬ leh g'aˇ ve hk'aw yawˇ chehˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ yanˇ lehˬ hk'aˬ maw maw le, 45 hk'awꞈ g'a law-a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ k'o, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ k'oˆ chi, G'uiˬsha shu aꞈ maˇ piˇ taˍ, ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ gu teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma awˬ hk'aw yonˍ taˍ k'o, kiˬ ve hkiˉ ve monˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ nyi ma htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ oꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve pa taw, Nyi ma maˇ zuhˬ ve, nyi ma kiˍ jaˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ uꞈ yuˬ g'a k'ai ve yoˬ. Ti mi te shehˍ hpaˇ, heh te shehˍ hpaˇ, muiˬ caˇ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ti hk'a taˍ ve, yawˇ yaꞈ nyi ti taˍ ve awˬ yeˬ chi shawˉ pawˍ haˆ haˆ yeˬ la tuˬ awˬ pon, yawˇ maˇ dawˇ law, yawˇ maˇ dawˇ nyi. Shawˉ pawˍ haˆ haˆ yeˬ la ve hk'aw lo haˆ haˆ te g'a tuˬ yawˇ maˇ dawˇ nyi. Aˬ htoꞈ ma te le, ti keu haˉ leh k'oꞈ e leh hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ ve yoˬ. Awˬ yeˬ chi yawˇ hk'aw yawˇ yeˬ la ve yoˬ, uiˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi g'a tuˬ ve, chi ti a paˍ kaꞈ yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ ve shiˍ a ve, g'a g'euꞈ tuˬ ve shiˍ a ve kaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh ceh k'o yawˇ hk'a dehꞈ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ te leh law g'a ve chi muiˬ caˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ka tiꞈ htaꞈ g'a-oˬ ve Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˇ, 10 hk'awꞈ law kaꞈ maˇ g'a laˇ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ veu laˇ ve awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ htaꞈ heuˆ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ htaꞈ paw la tcuh piˇ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ awˬ yanˇ htaꞈ law maˇ g'a, nyi ma maˇ dawˇ zuhˬ. A shu yawˇ ve awˬ nyi ma htaꞈ maˇ oꞈ yuˬ g'a. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a law ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ yawˇ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon te laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo nyi ma taˇ kiˍ, nyi ma taˇ monˇ. Hk'a dehꞈ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law tuˬ maˍ laˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve co ha uiˍ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yawˇ g'a gu te k'ai ve yoˬ. Ti mi te shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o muiˬ caˇ shehˍ hpaˇ, awˬ yawˇ sheˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ yawˇ maˇ sheˍ sheˍ htaˇ, mvuhꞈ cehˬ pfuhˇ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ htaꞈ shaw yaˇ ve, heh ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awˇ hpfuhˇ ve, awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ sheˍ keu ve, awˬ yeˬ k'awꞈ yeˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yeˬ geh teˇ geh yeˬ la ve, mvuhꞈ yeˬ pfuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aw baˬ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ve kanˉ htaꞈ yawˇ maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Chi ve htaꞈ yawˇ g'a te ve yoˬ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ ca te la. Chi awˬ chaw yaˇ te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ awˬ to yehˬ hk'awꞈ nawˉ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon yehˬ hk'awꞈ nawˉ lo maˇ k'oˆ, g'awˇ caˇ ehˉ g'aˇ shaweh ehˉ ti a ve pa taw, sheˍ keu a ve pa taw, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ ve, mvuhꞈ teˇ hpaˍ yeˬ la k'o g'awˬ baˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'awˇ caˇ g'aˇ shaweh teˇ hpaˍ chi uiˍ la yeˬ la ve yoˬ. Iˉ kaˆ pfuhˍ tuˬ ve leh, mvuhꞈ yeˬ pfuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ g'awˬ baˬ tuˬ ve, peuˬ meuˍ caˇ laˇ k'o peuˬ meuˍ htaꞈ shi baˬ tuˬ ve chi ve awˬ G'uiˬsha maˇ te laˇ. Chi awˬ ngaˬ hui awˬ to g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve co ha uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ hk'aw yawˇ maˇ te laˇ, ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui ve co ha heh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ tuˬ ve yoˬ. Lawˇ nyi tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. G'a k'aꞈ g'a hkanˍ g'aˇ ve yoˬ. Hkanˍ g'aˇ htaˇ awˬ bon g'a tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kaˇ tuˬ, Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a na ve yoˬ. G'uiˬsha geh kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hto piˇ ve, bon lawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh pawˇ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ te ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha htawˇ uiˍ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha uiˍ la heh la tuˬ chi awˬ ngaˬ hui awˬ to g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, awˬ yawˇ sheˍ ve tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ laꞈ haˉ iˉ kaˆ naˍ bawˍ yaˇ leh iˉ kaˆ naˍ bawˍ duˇ leh g'uiˬ kehˬ maˇ g'a dawˬ mehˍ. Chi beuꞈ laꞈ haˉ ti leh chi beuꞈ laꞈ haˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'euꞈ tcuh laˇ. Chi teˇ hkui laꞈ haˉ paw la ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui laꞈ haˉ uiˍ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha maˇ te awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la tcuh ve yoˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yoˬ. Tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a law ve yoˬ. Ti ve awˬ yanˇ cawˬ ve k'o, g'euꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve pa taw, ti ve awˬ yanˇ leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ te leh law taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ pa taw, nyi ma taˇ kiˍ, nyi ma taˇ mawˇ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma zuhˬ chaweh taˍ leh law taˍ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve kaꞈ, kiˍ jaˇ ve, monˇ jaˇ ve, nyi ma maˇ zuhˬ g'a ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ paˍ lehˬ awˬ yawˇ sheˍ keu-a ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te yeˬ la tuˬ, hk'aˬ hk'e te maˍ la tuˬ ve yawˇ maˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ leh meh-a laˇ k'o, lawꞈ k'awˉ yuˬ leh g'euꞈ ve ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh, nawˬ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, hpehꞈ la chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Nyi ma kiˬ tuˬ moˉ tuˬ maˇ loˍ. A shu yawˇ ve co ha uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw gaˬ la tuˬ yoˬ. Lawꞈ k'awˉ htaꞈ yuˬ leh g'euꞈ ve hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Chi hk'e ceh ceh nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ maˇ la tcuh laˇ-oˆ. Yonˍ maˇ biˇ ve htaꞈ biˇ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, te ve, dawˇ ve, k'oˆ ve, yaw ve, maˍ ve, sheˆ ve htaꞈ taˍ leh, hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.